Nyob zoo rau nej tsoom saib tsoom mloog, rov qab los pib dua zaj hnub i yuav los hais txog Nkauj Ntxawm ntseeg Yawg Vam Ntxhiab cov lus ntxias thiab tau mus nrhiav tshuaj los rau Yaj Tsov haus kom Yaj Tsov qaug zog, thiab tus yeej txoj kev sib tw yog Lis Kab es kom Lis Kab xaiv nws ua poj niam. Tiam sis thaum uas Lis Kab yeej txoj kev sib tw tus uas nws xaiv ua poj niam tsis yog Nkauj Ntxawm ho yog Nkauj Si, ho nyob li ntawm cov tshuaj Nkauj Ntxawm muab rau Yaj Tsov haus ces nws tsis yog tshuaj qaug zog, nws txawm sis yog cov tshuaj noj tuag xwb. Yog li ntawd nej los koom nrog kuv saib seb tom qab no tus dab tsi yuav tshwm sim tuaj rau lawv. Nyob li thaum Yaj Tsov tau qaug rau pem tshav sib tw es tau coj los nram tsev so, Yaj Tsov niam thiab txiv yeej zaum rawv rau ib sab saib xyuas nws, tiam sis tsis paub yog vim li cas sij hawm ntev zus Yaj Tsov sab zus yeej tsis pom zoo tuaj li. Nws niam thiab nws txiv thiaj li txhawj txhawj, lawv thiaj kom tib neeg mus hu txiv tshuaj tuaj saib rau Yaj Tsov. Thaum tus txiv tshuaj tuaj txog, nws thiaj muab Yaj Tsov saib saib thiab xuav xuav nws tej tes tej taw tej qhov muag. Thaum muab Yaj Tsov saib saib li no tag, tus txiv tshuaj thiaj li tshuab ib zaj pa ntev ntev coj hau ntia, thiab hais rau Yaj Tsov niam thiab txiv hais tias, txiv Yaj Yuam thiab niam Yaj Yuam, kuv hais li no tej zaum nej yuav tsis ntseeg, tiam sis raws li kuv saib mas Yaj Tsov yeej tsis yog raug cov tshuaj qaug zog twg. Nej tus me tub Yaj Tsov tos nws pheej tsis xeev los los twb vim nws haus raug cov quab tawg hnyuv, cov tshuaj noj tuag ntawd. Cov quab tawg hnyuv ntawd tau muaj hauj nrog ib cov tshuaj muaj zog, vim li ntawd thaum Yaj Tsov haus mus nws thiaj li tsis maj qaug zog tam sim ntawd. Tiam sis tam sim no cov tshuaj noj tuag ntawd twb yuav mus nkag rau hauv siab thiab ntsws thiab hnyuv. Thov nej zam lub txim pub rau kuv, tej zaum kuv yuav pab tsis tau nej tus me tub Yaj Tsov cia zoo rov qab los. Nyob li ntawm kuv lub peev xwm, tej zaum kuv tsuas pab tau nej tus me tub Yaj Tsov xeev los li ntawm 2 lub xuab moos. Vim li ntawd nej tshuav dab tsi tsis tau hais ces kav tsij hais nrog nws. Thaum hais li ntawd tag, tus txiv tshuaj cia li los mus muab tshuaj lawm, ho Yaj Tsov niam thiab txiv ces zoo yam nkaus lub ntuj twb pob los li. Lawv poob siab tag, nws niam ces yeej hais tsis tau lus li lawm. Tus txiv tshuaj muab tshuaj rau Yaj Tsov haus thiab muab nws tej tes taw zuaj zuaj. Tsis ntev ib tsam Yaj Tsov xeev los, nws lub taub hau mob kawg nkaus li, nws muab nws txhais tes zuaj zuaj rau saum nws lub hauv phiaj. Nws xav xav hais tias ua li cas zoo yam nkaus kuv yeej pw ntev tshaj plaws li. Thaum nws tab tom xav xav li ntawd ces nws thiaj li hnov ob tug tub txib nyob sab nraud sib sib tham hais tias, koj puas tau hnov na, tus yeej txoj kev sib tw yog Lis Kab, nws tau xaiv tus ntxhais hluas tuaj, kuv xav tias ntshe nws xaiv leej twg no, nws tseem xaiv Nkauj Sib, tus niag Nkauj Sib uas thaum ub ruam ruam na los ua nws tus poj niam. Kuv yeej tsis paub nws xav dab tsi li. Koj hais puas muaj tseeb tiag mas? Ntuj, kuv nim xav tias ntshe tej zaum nws yuav xaiv txiv xeev laus tus me Nkauj Ntxawm no, lossis tsawg tsawg twb xaiv tus me ntxhais hauv zos paub tab me ntsis na, yuav cas nws ho mus xaiv tus niag Nkauj Sib ntawd no. Thaum hnov kiag lawv ob tug sib tham li ntawd, Yaj Tsov lub siab yeej poob thav rau hauv av. Nws yeej raug tshuaj lawm, ib ce mas yeej mob ntsuv qees xwb, tiam sis yog ua cas zaum no lub siab yuav mob tag npaum ntawd. Thaum hnov kiag hais tias Nkauj Sib yog luag tus poj niam lawm, tsis tag li ntawd haj tseem yog Lis Kab tus, Yaj Tsov lub siab thiaj mob kawg nkaus li. Nws xav rau hauv siab hais tias yog vim li cas nws ho sib txoj kev sib tw ntawd. Yog hais tias nws yeej, ntshe tej zaum Nkauj Sib twb yog nws tus poj niam lawm. Thaum xav li no, Yaj Tsov cia li ntuav kiag ib co ntshav rau pem nws lub ncauj thiab tsis nco qab lawm. Thaum Nkauj Ntxawm thiab txiv xeev laus lawv hnov hais tias Yaj Tsov nws xeev los lawm, lawv thiaj li khiav ceev ceev tuaj saum nws lub chav. Tiam sis ua cas tuaj txog ces Yaj Tsov nws yeej tsis nco qab lawm, nws haj tseem pw ib tug li ntawd nyob saum chaw. Thaum lawv sawv daws paub hais tias Yaj Tsov haus raug tshuaj noj tuag lawm, lawv leej twg los yeej poob siab tag li. Nkauj Ntxawm ces yeej paub hais tias yam tshuaj uas Yaj Tsov haus raug ntawd ces yeej yog Nkauj Ntxawm muab rau nws, tiam sis Nkauj Ntxawm tsis nkag siab vim li cas cov tshuaj ntawd ho yog tshuaj noj tuag. Nws thiaj xav kiag txog Nkauj Sib, nws thiaj dhia ceev ceev mus tom Nkauj Sib tsev mus hu Nkauj Sib. Thaum Nkauj Sib hnov kiag hais tias Yaj Tsov haus raug tshuaj noj tuag lawm, nws txhawj thiab mob siab heev li, thiaj li caum Nkauj Ntxawm mus rau tom lawv tsev. Thaum tuaj kiag txog Yaj Tsov lub chav pw, pom Yaj Tsov pw ib tug tsis xwm neej li ntawd, Nkauj Sib mob siab thiab ntshai heev li. Nws thiaj li rub kiag Yaj Tsov txhais tes los hu hu Yaj Tsov. Yaj Tsov, ua li cas rau koj los? Xeem rov qab los, kuv yog Nkauj Sib na. Kuv thov txim, nyob li thaum koj qaug rau saum tshav sib tw, kuv twb tsis sai thiab tsis txhawj txog koj, thov koj tsis txhob ua li cas. Txawm Nkauj Sib yuav hu thiab yuav yoj npaum twg los Yaj Tsov yeej tsis xeem rov qab los. Ho nyob li ntawm Nkauj Ntxawm ces nws yeej tu siab thiab cem nws tus kheej kawg nkaus li. Nws thiaj li quaj quaj hais rau Nkauj Sib hais tias, Nkauj Sib, ua li cas kuv yuav siab phem ua luaj? Tsuas yog vim kuv xav ua luag poj niam es kuv ho muab tshuaj los lom kuv tus tij laug tuag lawm es zaum no yuav ua li cas os? Txawm tu tu siab kawg los Nkauj Sib yeej teb rau Nkauj Ntxawm, Nkauj Ntxawm, tsis txhob xav li ko, kuv ntseeg tau hais tias peb yeej yuav tsum pab kom tau Yaj Tsau xeem rov qab los xwb. Tiam sis yog ua cas koj xav hais tias muab cov tshuaj ko rau Yaj Tsau haus no? Hnov Nkauj Si nug nws li ntawd, Nkauj Ntxawm thiaj li teb rau Nkauj Si, twb yog Lis Kab tus txiv dab Vam Ntxhiab hais rau kuv hais tias yog Lis Kab Yeej txoj kev sib tw ces nws yuav tsum xaiv kuv ua nws tus poj niam xwb. Es kuv thiaj li xav xav, kuv mus pom lawv muag ib co tshuaj, lawv hais tias yog tshuaj qaug zog nyob ntawm ib hnub, kuv thiaj li yuav los rau Yaj Tsau haus. Tiam sis kuv yeej tsis paub ntawd nws ho yog tshuaj noj tuag. Hnov Nkauj Ntxawm hais li ntawd tag, Nkauj Si yam nkaus xav tau ib qho dab tsi hauv nws lub siab. Nws xav hais tias txhua tsav txhua yam yeej tsis los sib phim npaum ntawd, thiab nyob rau lub sij hawm 2025 nws yeej tau saib dua los lawm tej zaj movie uas tej cov tib neeg siab phem yuav los mus txeeb luag tej lub thaj chaw lossis lawv txoj hauj lwm, mas yeej muaj los ib zaj tswv yim zoo li ntawd thiab. Xav li ntawd tag, Nkauj Si cia li nug Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, koj sim xav seb txhua tsav txhua yam puas yuav los sib phim npaum ntawd? Thaum ua ntej tus txiv dab Vam Ntxhiab hais li ntawd rau koj kom koj ntseeg siab nws, thaum koj los txog tom kev los txog tom zos pom lawv muag tshuaj, lawv ho hais li ntawd rau koj hais tias muaj ib co tshuaj zoo li ntawd. Thaum koj muab rau Yaj Tsau haus nws ho yog tshuaj noj tuag, ho thaum uas Lis Kab Yeej nws ho tsis xaiv koj ua nws tus poj niam. Koj sim xav seb mas qhov no nws puas yog sib phim koj lawm? Raws li kuv xav mas tej zaum no tsuas yog ib lub tswv yim nyob ntawm ib tug tib neeg yuav los txeeb txoj hauj lwm thawj coj zos, vim hais tias thaum uas nws tua tau Yaj Tsau lawm ces txoj hauj lwm thawj coj zos yuav cia rau lwm tus ua. Li ntawd mas nws yeej yooj yim los txeeb tau txoj hauj lwm ntawd xwb. Kuv xav mas tej zaum yeej yog tus txiv dab Vam Ntxhiab ntawd nws yeej muaj ib lub tswv yim phem thiab los ntxias koj thiab dag koj li ntawd xwb. Hnov Nkauj Si hais li ntawd tag, Nkauj Ntxawm cia li xav kiag tau hauv nws lub siab hais tias, yog lawm, no yuav tsum yog ib lub tswv yim phem xwb. Tiam sis yawg Vam Ntxhiab yuav dag kuv ua dab tsi no? Nws twb muaj nws ib lub zos toj nqeeb nyob rau tod lawm ne, nws yeej yog txiv xeev laus nyob rau tod lawm, es nws ho yuav los nrhiav lub tswv yim los txeeb txoj hauj lwm thawj coj zos zos Hav Kub ua dab tsi no? Xav tau li ntawd, Nkauj Ntxawm cia li sawv tsees hais rau Nkauj Si hais tias, Nkauj Si, kuv nkag siab lawm. Tiam sis Nkauj Si yeej tsis nkag siab, pom Nkauj Ntxawm cia li khiav ceev ceev li los mus lawm, yeej tsis paub nws khiav mus qhov twg. Ho nyob li ntawm Nkauj Ntxawm txoj kev xav, nws yeej tsis xav hais tias tus muaj lub tswv yim phem yog yawg Vam Ntxhiab, nws tsuas xav hais tias yawg Vam Ntxhiab yeej muaj nws ib lub zos lawm, yeej tsis tas yuav ua li ntawd. Ho tus muaj lub tswv yim phem tiag tiag txawm yog Lis Kab, vim hais tias Lis Kab yeej tau txiv xeev laus ntseeg siab heev li, tiam sis txiv xeev laus ho muaj ib tug xeeb ntxwv yog Yaj Tsau, muaj lub peev xwm tsis tsawg Lis Kab me ntsis li. Tsis tag li ntawd los Nkauj Ntxawm haj tseem hlub hlub nyiam nyiam Lis Kab kawg. Lis Kab txhob txwm kom nws tus txiv dab tuaj hais rau Nkauj Ntxawm hais tias nws nyiam Nkauj Ntxawm, thiab tsis tas li ntawd, yog tias tus Lis Kab xaiv ua nws tus poj niam twb tsis yog Nkauj Ntxawm, ua li cas hnub uas nws tus txiv dab hais li ntawd es Lis Kab ho kam ev Nkauj Ntxawm los tsev thiab? Yog li no ces txhais tau hais tias Lis Kab yeej txhob txwm ua kom Nkauj Ntxawm ntseeg siab, thiab nws thiaj li mus kom cov tib neeg muag tshuaj siab phem ntawd hais rau Nkauj Ntxawm mloog hais tias cov tshuaj ntawd yog cov tshuaj qaug zog, es los rau Yaj Tsau haus es Yaj Tsau thiaj li tuag. Kis dhia kis xav li no, Nkauj Ntxawm lub siab mas yeej mob yam nkaus leej twg muab lub siab hlais ib daim ib daim. Xav li ntawd, Nkauj Ntxawm cia li khiav ceev ceev mus nrhiav Lis Kab tom Lis Kab tsev. Thaum Lis Kab qhib qhov rooj pom Nkauj Ntxawm khiav ib tug tu siab li ntawd tuaj ntawm nws, nws thiaj li nug Nkauj Ntxawm, Nkauj Ntxawm, koj tuaj los? Ua li cas zoo yam nkaus koj tu siab heev li? Thaum Nkauj Ntxawm pom kiag Lis Kab, nws cia li rub kiag Lis Kab los tib teg rau Lis Kab lub plhu. Nyob li thaum Lis Kab haj tseem tsis tau nkag siab tus dab tsi tshwm sim tuaj, ces Nkauj Ntxawm cia li quaj quaj hais rau nws hais tias, Tus niag neeg siab phem, puas yog koj paub hais tias kuv hlub koj es koj thiaj li dag kuv kom kuv tua kuv tij laug Yaj Tsau, es txoj hauj lwm thawj coj zos yuav los ntawm koj txhais tes no los? Kuv ntxub koj, Lis Kab. Yog tias lub sij hawm nws tig tau rov qab, kuv cog lus rau kuv hais tias kuv yuav tsis hlub koj ib zaug ntxiv li lawm. Hnov Nkauj Ntxawm hais li ntawd, Lis Kab yeej tsis nkag siab, tiam sis nws yeej paub hais tias Yaj Tsau tsis zoo lawm, nws thiaj nug Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm, kuv tsis tshua nkag siab, tiam sis Yaj Tsau nws ua li cas lawm no? Nkauj Ntxawm thiaj li npau npau taws teb kiag rau nws hais tias, Koj tsis txhob tsab ua tus neeg siab zoo, kuv yeej tsis ntseeg koj ib zaug ntxiv li lawm. Hais li ntawd rau Lis Kab tag, Nkauj Ntxawm cia li dhia khiav los mus lawm. Nyob li thaum yawg Vam Ntxhiab hnov hais tias txiv xeev laus twb paub Yaj Tsau haus raug tshuaj yeej yog ib tug neeg lub tswv yim xwb, yawg Vam Ntxhiab ntshai ib tsam txiv xeev laus nrhiav tau tawm tus tswv yim phem ntawd yog nws tus, ces nws yuav kawg tuag xwb. Vim li ntawd nws thiaj muab txhua yam pov thawj tawm mus rau Lis Kab, kom Lis Kab pab nws ris lub txim no. Yawg Vam Ntxhiab chim heev li, nws yeej meem xav hais tias yog tsis muaj dab tsi tshwm sim, ces txoj hauj lwm thawj coj zos lub zos Hav Kub yuav ntxov los ntawm nws txhais tes xwb. Tiam sis vim tias muaj Nkauj Sib tshwm sim tuaj thiab ua rau yawg Vam Ntxhiab ua tsis tau zoo nws lub hom phiaj, nws npau taws tshaj plaws li. Ho nyob li ntawm txiv xeev laus ces nws lub siab yeej mob kawg nkaus vim hais tias tus neeg nws ntseeg siab tshaj ho mus nrhiav lub tswv yim tua nws tus xeeb ntxwv uas nws hlub tshaj plaws. Txawm hais tias txiv xeev laus tsis xav ntseeg los txhua yam pov thawj puav leej tawm mus rau Li Kab. Vim li ntawd nws thiaj li muab Li Kab lawv tawm hauv lawv lub zos tsis pub nws nyob ntxiv. Li Kab ces yeej tsis nkag siab yog vim li cas txhua yam pov thawj puav leej tawm los mus ntawm nws xwb. Ua tsis tau li cas nws thiaj li nrhiav kev los mus lawm.